O le evangelia matai o mata upu e lua sefulu ono. Ua tau pule pule le au faitaulanga sili ia Yesu e fasioti ia ante ia. Ua faai ua Yesu o ia upu uma o na fetala ia tuaile o ia i ona soo. Ua utau iloa ma vae aso e lua o na faya ilea o le paseka. E tu ina tuaile antali o le tangata ina ia fasa tauroina. O na po ia ua whapotopoto ai le au faitaulanga sili ma le au tusi upu. Ma toi ina o le nui le maota o le faitaulanga sili e ingoa i anka iafa. Wala tau pule pule se mai leia ma fai ai o na pue ma fasioti ia Yesu. Au wala tau whapeane. Au wale fai ai le tau saminga. Ina nei whaanunu ai le nuu. Sa i petani ia Yesu i le fale o Simona le pela. Ona sawa i leia ante ia o le fafine ma le fangu ala pasa wa ia i le sua umanongi tau tele. Ona lilingi ai lea e ia ilo na ao ta oto ia e tau mafa. Wa ilo e ona soo. Ona tinga ai leo lantou loto wa lantou whapeane. Se ale mea wa wha mau ai le na mea. Awa ana whatau wina le nasua umanongi pa ua tele so na tau. E fo ina atua i e maatitiva. Awa si la fia i Yesu. Ona whape atua i le o ia i ante i lantou. Se ale mea ua utau whaala velave i le fafine. Awa o le mele lei wana whaia i ante au nei. Awa tau tena nofo pea ma e maatitiva. Awa au nei, ta tau te le no nofo pea mau. Awa walilinge ia le neisua umanongi lo tino. E whai mawhata i muanga o lo tanunga. E moni, o te whai atu i ante o tau. Onu umai le lalo lange tala ina atu iaile nei tala le lei. E ta ua ile mea wa whaia ele nei fafine. E wha manatua i a te ia. Ona alua i leo le ntasi o le toa se fuluma le toa lua. E ingo ia yuta le se kara i le au faitaulanga sili ua whape atu. Se a le mea tau te au mai mau. O te whalata ina ai o ia i ante o tau. Ona latu avane ai lea i ante i o tupe tolunga fulu. Talua i le aso. Ua lama ia se i tu aso e whaingofi ai o na whaalata ina o ia. O le mua i aso a reto i le whaafefeteina. Ua mai ai le au soo ia Yesu ua whape mai i ante ia. Po fele mea te fina ngalo i matou te saunia e te tau mawhai le paseka. Ona whape atu ai le o ia. Inawa tu ia i le ai le tasi tangata. Ma whai atu i ante ia. Ua whai mai le awao. Ua lata o waso. Matou te whai ai le paseka ma usoo i lo fale. Ona whai ale o na so e pei ona whetalai atu ai Yesu. Ua saunia fo i le paseka. Ua o i le afiafi. Ona ta oto i le o ia e tau mawhawhatasi ma le toa se fulu ma le toa lua. Olo latou ai. Ona whetalai atu ai le o ia. E moni, o te whai atu i ante o tau. E whaalata ina au e so o tau. Ona latou matuati ngā ai lea. Ua latou taitasi ma whai mai i ante ia. Leli ie, o au ea. Ona tali atu ai le o ia ua whape atu. O le fufui whatasi lo na 5 malou i le tanoa. O ia lea na te whaalata ina au. E alu lava le atali o le tangata e peo na tusia i ante ia. A o le tangata na te whaalata ina le atali o le tangata. O i talofa i ante ia. E le lei le tangata pe ana le whanau mai o ia. O na tali mai ai le o yuta le na whaalata ina ia. Ua whape mai. Rapie o au ea. Ua whetalai anto o ia i ante ia. O le na lava. O loo lantou ai. Ai tango Yesu i le a reto. Ua whawhetai. O na tofi ai lea mamantu i le au so o ua whape antu. I nā tango ia. I nā ai. O lo utino le nei. Ua tango fo yo ia i le ipu ua whawhetai. O nā matu ai lea ia i ante i lantou ua whape antu. I nā inu ia o tau uma i ai. Awa o lo toto le nei. O le toto o le whenga inga fau.
ua whaamalingina mo tangata e to'atele e whaamangaloa i angasala. O te whai atu fo i a te outou, o te leto inu lava i le neifua o le vine, se i o i le aso o te inu ai le waina fau whatasi ma outou i le malo o lo utamaa. Ua uma o na whai o lato pese, o na lato o atu ai lea i le maunga o olive. O na whetalai atu ai lea o Yesu i ante i lantou. E tau suai o tau uma o na oa u le nei lava pō. Awa ua tusia. O te taia le leo leo mamoe, o na tā ape ape ai leo le lafu mamoe. Ai ama vaela u toi tu, o na o mua atu ai lea i ante au tau i Kalileia. O na talima i ai leo pete rua whape mai i ante ia. E ui lama ina tau suai o tangata uma o na o oe, o te le tau suai lava au. O na whitalai atu ai leo Yesu i ante ia. E moni, o te whai atu i ante oe, o le nei lava pō, a o le vivini moa, e te whaafiti whaantolu mai ai i ante au. O na whai mai ai leo pe teru i ante ia, e ui ina ta oti lava whaatasi ma oe, o te le whaafiti lava i ante oe. Ua whape foi o na whai mai o le au so o umalava. O no o ai leo Yesu whaatasi mai lantou i le whanua wa ingoia ke te se mane. Ua whape atu foi o ia i le au so o. Iau tau no nofo i nei. Se iau wanuantu i lau te tatalo. Wo ane o ia ma pe te urumātali o se petai o into alua. O na ti ngāle o ia mātu antu vale. O na whetalai atu ai leo o ia i ate i lantou. O matu ati ngālo u loto eo o i le oti. Iau tau no nofo pe i nei. Ma ia tātou māta ala whaatasi māu. Ua maliu whaititi antu i luma. O na whapa ufa o aile o ia matatalu. Ua whape atu. Lohu tamae. A whai e mawhai. Ia ave ese le nei ipu i ante au. Ai aua le whai alo ulonto. A o lou fina ngalo. O na maliu ane leo o ia i ona soo. Ua mawai lanto ua momoe. O na whetalai atu ai leo ia i ampe teru. Pe whape na ea o no tau le lava. O na tātou māta ala whaatasi māu i le tu poe tasi. Ia o tau māta ala matatalo. Ina ne o maile whauso songa i ante o tau. Wa manao i ai le loto a o le tino ua vai vai. Ua toi maliwane ia o le antu lua lea. Ua tatalo ua whape atu. Lo utamae. Ale mawhai o na ave ese o le ne ipu i ate au. Se ia o winu ai. Ia whaia lo fina ngalo. O na maliwa ne aile o ia ua maua i lantou ua toi momoe. Awa ua maa o lantou lau mata. O na tu ua leo i lantou e ia. Ua toi maliwane ua tatalo le antu tolu lea. Ua whetalai atu le upu lava e tasi. O na maliwa ne aile o ia i ona soo ua whape atu i ante i lantou. I nā momoe pea ia. Ma malo lo fauta. Ua lata lata le tupo e whalata i nai le atali o le tangata i lima o tangata angasala. I nā tutu ia. Tātou wou, fauta. Ua lata lata mai o ia na te whalata i nāu. Fauta o lo whitalai o ia, a sau iuta. O le tasi o le toa se fulu ma le toa lua. Ua whatasi mai fo i mai ia le moto tangata e toa tele. Mai le au whaitaulanga sili ma to i ina o le nuu. Wa ia te ilantou o pelu ma ua tongi. Wa tui nā tu fo i ele na te whaalta ina o ia le whailonga ia te ilantou. Ua whape antu. O leo te songi i ai. O ia lea. Iau tau pua i ante ia. O na saulo le o ia i a Yesu ua whape mai. Rapi e. Si o walofa. O na songi ai leo o ia i ante ia. O na whetalai atu ai leo Yesu i ante ia. Sole. Se ale mea ua e sauai.
Ona latou o mai ai lea, ua tango atu o latou lima ia Iesu. O latou pua ia te ia. Fauta foi. O le tasi o ena ia Iesu, ua tango ia ilana pelu. Ua sei. Ona ia taia leo le au na le faitaulanga sili. Ua tipi e sealo na talinga. Ona fetala ia tu leo Iesu ia te ia. Ina to sulu ia o lau pelu ilo na whamoenga. Awa i lato umo e tango i le pelu. E oti i lato i le pelu. Fate o ea. O te lema whaia ona ai o iantu nei ilo utama. Ona wina mai ai le e ia ia te au a ngelu e sili ona to atele. I le ke ona e se fulu male lua. Ona whapewhea leo ona taunu o tusi. E ta tau ona o ia mea. O le ai tupo, wa fetala ia tua Iesu i le motu o tangata. Wa utau o mai ea ma pelu ma wa tonge pue mai ai ia te au. Peisia ia o se whao mea. Sa tātou no nofo ma utau le malu malu. Ma ua atu ai ia so faiso. Ai tau tele i pue ina ai au. Awa o ia mea uma, ina ia taunu ai tusi ele au perfecta. Ona tu ua ai leo ia le au so uma. Ai so sola i lantou. O e na pu e ia Iesu a lantou taitai ia te ia ka ia fale faitaulanga sili. Na whapoto poto ai le au tusi upu mato i ina. Aua muli muli mamao mai pe teru ia te ia. Ua o ile maota o le faitaulanga sili. Ua ulu fale antu iai. Ua nofo foi o ia whatasi mau au na. Ia iloa na iu. A ole au faitaulanga sili mato i ina ma le taupulenga uma. O latou sa ili ni e moli mau pepelo ia Iesu. Ina ia latou fasioti ia te ia. Ai le i maua. E ui lava ina o mai moli mau pepelo e totele. Ai le i maua lava. E muli muli ane. O mai moli mau pepelo e to olua ua whape mai. Na whai mai le nei tangata. O te mawhaia o na le peti o le malu malu o le tua ma o toi whaia i aso e tolu. O na tu ai le i lunga o le whaitaulanga sili, ua whape mai i ante ia. Ele ai a sautali. Pese ale maua nei tangata i ante oe. Aua le whetalai Iesu. O na whai mai ai le o le whaitaulanga sili, ua whape mai i ante ia. O te whai atu i ante oe. Ia e tauto mai i ante i mātou le suafa o le tua so i fua. Po oe le keriso o le alo o le tua. O na whetala ia tua i leo Iesu i ante ia. O lea lava. O te whai atu fo i ante o tau. E muli muli ane tau te iloa i le atali o le tangata. E nofo i le tū tau matau o le ona le mana. E sau fo i oia i ao o le langi. Ona sa ia ai lea i le whaitaulanga sili ona lava ofu. Ua whape ane. Ua upuleanga o ia i le tua. Siaka se toi au ngā o moli mau i ante i tātou. Whauta. Ua utau whanongo nei ana upuleanga i le tua. Pe ni a wha o tau. Ona lātou tali mai ai lea ua whape mai. E tatau ona oti o ia. Ona lātou tau whai wheanu ai lea i ona fofonga. Ua tau whai tui fo i ante ia. Ua tau whai pō atu fo isi. Ua whape mai. Te risoe. Ina i te mai i ante i mātou. Pō aina na whasia oe. A o Peteru. Sa nofo ia i whafo i le maota. O na alu atu ai leo le tasia au na teine i ante ia ua whape atu. O oe fo i sa o lua whatasi mai Iesu le kalilaia. O na whaafiti leo o ia i o lantou luma atoa. Ua whape ane. O te leiloa le mea te whai mai ai nā. Ua ulu whafo ia i le whapaolonga. O na ilo mai ai leo ia i le tasia au na teine. Ua na whai atu ia ua iai. O le nei tangata fo i sa la whatasi mai Iesu le Nazareta. O na toi whaafiti ai leo o ia ma le aungani. O te lei loa lea tangata. Ua toi titi. Ono anei le o e na tutu mai ua whape mai i ampe teru. E moni o oe lava lo lantou. Awawa i lo oi la ungangana. O na ungani e le o ia matau tō. Ua whape antu. O te leilo lava lea tangata.
ona vivini loa lea o moa. Ona manatua le Petero le upu na fetala ia tua Yesu ia te ia. Ele vivini moa se ia e whawhiti whantolu mai ia te au. Ona ulu fafo ai le o ia ua tangi lotu lotu.